Barbara. Hello, good morning. Wow, medyo maulanon, no? Madulom-dulom ang aton nga kalibutan tulad, giya sa banwa kang Santa Barbara, no? Pero okay lang kay the show will go on. So, good morning sa tanan-tanan naton nga tagpalamati. Good morning sa aton nga pinalangga nga mayor, Mayor Doc Dennis Superficial. And of course, sa kay Vice Mayor Monsik Soliano, ang aton nga mga SB members. Of course, dara sa MPOS, headed by Police Major Alberto J. Podadera. Sir, good morning sa aton nga mga MPOS personnels and ilabi na gid sa aton nga Chief of Police, Police Captain Raffy Señeres, no? Ang iya nga mga kaupdanan, ang mga men in uniform, no? And of course, diri sa aton sa estasyon, sa Radyo Ugyon. Thank you so much. Giya run man si Ma'am Joso for the PNP, MAGPTD and MPOS Hour and MADAC Hour as well every Friday at 10:30 in the morning. Well, sa kadya nga aga, we have a special guest in the person kang aton nga mespo, si Sir Sensil. Sir, ang imo pagpakilala, ang imo nga pagpanamyaw sa aton nga mga kasimanwa. Good morning, Ma'am Joso. Duwa na naman kita, Ma'am Joso. Mayong aga sa tagpalamati sa sini nga estasyon, Radyo Ugyon. Especially sa program ni Ma'am Joso. Magapalambot sa mga aton nga pumuluyo sa aton nga mga program sa PNP. Yes. Sir, man-an ko, no, nga ang aton mga pumuluyo, kasimanwa digya sa banwa ka Santa Barbara, gusto gid nanda maman-an kon ano ang mga bag-o tulad nga nagakaratabo giya kanatun sa banwa in terms sa atun nga PNP, sa ginatawag nanda nga 911, ginatawag nanda nga 5-minute response. Abi, sir, pwede mo kami maeksplikaran kon ano day-a, raku nga pamangkot kanakun? Ini, Ma'am Joso, iya ni sang aton nga Chief PNP nga program. Bal-an man naton nga kada magbag-o nga liderato sa aton nga pamunuan, may iya man niya nga program o programa nga ginalunsad. So, ini ang 5-minute response, Ma'am Joso, nga ano sa aton nga mga kapulisan, agud nga magresponde sa tawag o sa insidente within 5 minutes. Dapat ang aton nga pulis mag-abot within 5 minutes paagi sa 911 nga hotline. Okay. Sir, abi mo, ang atun banwa is composed of 60 barangays, no? Halin tuya sa pinakapunta tuya sa Barangay Tugas. Barangay Bantay sa pihak ra man to. Sa pihak didto ang Kadagmayan Sur, as well as Malawog. Sir, tama bala karayu ra giya sa kanatun sa istasyon. Ti, do you think, magapamangkot sanda, makalab-ot ayhan kita sa 5 minutes response nga tawag kadya kang bag-o natun nga Hepe General kang PNP? Magalab-ot, Ma'am Joso, kay ang aton nga pamunuan, ang Santa Barbara Police Station, although nga 60 barangay ang Santa Barbara, gintunga naton sa apat ka deployment plan. May ara kita nga deployment plan dira sa area sang Tagsing, which is maka-cover sang didto nga mga barangay, Tagsing, Balabag, Talongadian. Talongadian. Ang isa naton is diri sa may Bangadama, which is maka-cover sa area sang Cabugao Sur? Going to Cabugao Sur? Oh, pa-Pavia, ano, na boundary. Then, going to Airport nga barangay. Okay. Tapos, ang isa naton is diri sa Poblacion, which is maka-cover sa Poblacion area. Then, ang isa, ang aton nga motorcycle, diri naka-deploy sa Bangga Cafe. Oh. Which is maka-cover sa area sang Buyahon, Daga, Cafe? Buno. Yes, Cafe. Binangkilan, mga Sang Cate? Sang Cate, yes. Oo. Ti, how about, sir, ang Talanghawan? Camambugan? Ma-cover, ang Camambugan ma-cover sa sang Bagadama nga area. Okay, yes. Ang Talanghawan ma-cover sa sang poblasyon. Okay. Ang Duyan-Duyan. Yes, ma-cover sa sang poblasyon nga deployment plan naton. Sang aton nga mobile patrol. Wow, kanami, no? So, nami di gali ay kung raku gapamangkot, ha? Indi nanda ran, ma'am, malab-ot, ma'am, sa 5 minutes, ma'am. Nakun amo gani nga sa program ko nga dya sa Biyernes, pamangkuton naton ang aton nga hepe, no? Ang aton nga deputy, ang aton MESPO, no? Si Sir Sensil, kon paano ni Sir Señeres kag ni Sir Juarez naideyahan nanda kon paano ginpahat-pahat, ginparte. So, may apat gali ka deployment. So, ang isa is in Tagsing, ang isa is in Bangga Cafe, ang isa is here in Bangga Dama, and the other one is in Plaza. Plaza. That would cover Poblacion, Zone 1 to 6, GMTD, Duyan-Duyan up to Talanghawan. Siyam ka barangay. Okay, more or less, sobra 10 eh. Tapos, ang digya ruman sa Bangga Dama would cover Inangayan? Yes, ma'am. Inangayan, San Sebastian. San Sebastian. Yes. Camambugan, makuha nila. Yeah, Camambugan, going to the airport. Ay, hanggud gawas scope na karan dyan. Up to Malawog. Kung pwede makuha sang aton nga, ano, ma'am, sang aton nga Bangga Dama nga mobile. Oo, Malawog, Kadagmayan Sur. Kadagmayan Sur. Ang Bangga Dama naton nga mobile, ma'am, composed na sila sang aton nga SWAT IPPO. Oh, that's good. Ara ang SWAT gali. Isa ka ano sa aton, ginbuligan kita sang SWAT IPPO sa aton nga area. Yes. Sa aton nga sa pagpamuno di, I understand, ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Yes, ma'am. Yes, that's so very good. So, may SWAT team kita dyan. Tingala ko, dyan kita ko pirmi ang SWAT nakatambay digyan sa may PNB ayon. Yes, ma'am. Nan. 24/7 man na sila, ma'am. Oh, okay. So, I understand, nakaano man si Sir Solis mo, naka-ano, courtesy call ya kay Mayor Irimaw kami katong, ano to nga binulan. Kag gusto man gani dyan ni Company Commander kang First Mobile sa SWAT, si Sir Solis, nga makahambal tana sa grupo kang mga punong barangays. Last time, daad, naka-schedule kami garing hay amo gid to bala nga daw nagsaku to, ano to man, ano to nga command conference man. Daw may awarding to mo. Daw may nag-abot to ya sa IPPO, ag tapos daw ay to, urihi run, Wednesday run kag madayon ang meeting kang sa Liga. So, I hope nga i-allow kita ni Honorable Diatra sa dason nga bulan, ang bulan ka September, sir. Actually, ma'am, kadako sang bulig ni Sir Solis sa aton nga, kay ang aton nga augmentation nga 10 ka bilog or 11, I think. Halin ina sa First Mobile Company under kay Sir Solis. Then, dugangan sang aton pa nga SWAT personnel, including sa ila salakyan, SWAT van. Siyam sila ka bilog, ma'am, nga ginbulig deploy diri sa Santa Barbara. Ina sa mando sang aton nga provincial director, Police Colonel Rasalan. Wow, yes, si Sir, no? Aton nga provincial director. And gahapo-hapo pa ko, sir, mag-abot nga ginahambal ko, dali run, imaw kita. Tuya pa ko sa IPPO, sir, naghalin kay gina-finalize namon bala ang launching kadya kang alagad nga magabulig sa aton mga active nga mga men in uniform tuya sa IPPO. So, ako ang chairperson sa isa ka group nga on livelihood skills, si Pastor duman sa isa. So, tanan kami nag-present. Kung ko una lang takun present kay may programa pa takun sa radyo. Way ko ro ginpamatian ang anda presentation kaiban nga to kay ti gadali ako nga maka-cope gid ako nga maka-program kita nga darwa. Sanglit nga raku bala ang ginapamangkot man parte dya sa 5-minute response, sir. Yes, ma'am. Amo na ang hambal ni Chief PNP, Ma'am Dioso, nga ang tagline nila nga, "Wag niyo nang hanapin pa." ang mga pulis sa mga istasyon. Sapagkat ang mga pulis ay nandiyan na sa inyong mga cellphone. Mag-dial lang ng 911. Nandiyan na sila. At darating yung pulis natin sa loob ng 5 minuto. Yes. During the awarding bala sa PCR Month celebration, we were invited by our provincial director there sa office, sa conference room. At saka pinakita po, Tagalog. Saka pinakita niya sa amin, yung mga bisita doon, yung kanilang, ano, opening salvo yata ng pag-response. Just to 1 minute and something like that. Waay gani 2 minutes, nag-abot ang responde. It's because of the 911. Kadasig mo? Yes, ma'am. Nanamian ako magturuk. Bahong ko, di lang buhay, tuya dun. Yes, ma'am. Although nga grabe ang adjustment sa aton nga mga kapulisan, ma'am. Kay tungod sa nanibag-o nga, siyempre, kinahanglan mo magresponde within 5 minutes. So, yes, plus factor sang imo nga kagamitan, dapat ka magdugang ka sang imo mga kagamitan o kon mga personnel. Amo na nga medyo nanibag-o, pero sa subong, naka-adapt na ang aton nga mga tropa. Adapted na sila. Waay katuod ti makit-an gawa nga raku nga pulis sa estasyon, mamalag-palag sanda kay naka-deploy na sila. Kita nyo, apat ang strategic area giya nga ginatiniran kang aton mga kapulisan para makasabat sanda kag dyan dayon sanda makaresponde in just a matter of below 5 minutes. That's why nga the most guro karan is 5 minute, no? Gatayhom ako kay nga may mga na-relieve nga chief of police. Yes, ma'am. It's because of this 5-minute nga response bala haw. Kay ti, ano to, kulang ang anda nga gamit, kagamitan yata, ano to, ay sa naka-purchase kang additional nga mga radios or cellphones. Yes. Ti ang atun tana hipi, kuna bisan waay ko kwarta, ma'am, ngutang. Baydan lang garing, basta nga dyan dayon nga makaano kita, augment dayon, no? Yes, ma'am. Kun ano nga mga reklamo. So, amo dia ka ano, masigasig. Amo dia ka ano ra sa Binisaya ang atun nga Chief PNP tulad. Yes, ma'am. He really means business. Pag maghambal nga amo karan kinahanglan, wala sing pulis nga palay-palay tulad. Very active, no? Activated gid sila tanan. Bisan tuya sa IPPO, usually, magsulud ako dya daw karaku gid kang pulis. Pero tulad, wara ka tuya makita to, pirang bilog lang. Kay ara na subong sa dalan, no? Sa dalan. Ang aton mga kapulisan. Yes. Mabatyagan ko, kay ti pirmi ko gid sa estasyon. Ako as the MAG-PTD chairperson kang atun kapulisan, that's why nga giya ko pirmi sa estasyon. Yes, ma'am. Because since 2016, I am the chairperson of the Municipal Advisory Group for Police Transformation and Development kay sa banwa. And later, baw tuya ra man ako, gaduro-dalagan ako kay may province pa gid ako nga dara, no? Sa Provincial Advisory Group for Police Transformation and Development. Transformation, i-develop mo namun anay, then ma-transform because they are following the, ano bala, Patrol Plan 2030. Yes. Nan, amo kaday, initiation, compliance, and now we are in the institutionalization stage na. Baw maan, raku man eh, raku man nga obra, pero this would not become your, ano, ang imo bala nga mga brain cells stagnant, kay retired ka na. It's activated. Kay nag-enjoy ka sa imo. Makita man ako, no, nga nag-enjoy ka sa imo nga trabaho, ma'am. Bisan nga kita naman sa imo kasakuon, pero kung gusto mo gid ang imo nga ginaobra, ang kakapoy hindi mo mabatyagan. Yes, parehas na-test ko kaina, aga pa ko sa MPOS, may obra ako tuya. Three pages, hulat ko mo karan. Ay, 9 o'clock ra gali, mapanaw ako sa IPPO pa, dalagan mo ako kaninyo, hulatun mo ako, sir. Kay balikan gid kita pagka 10:30. So, amo ko kadi, so pagka 10:20 ko ni Father, saka lang, ma'am, turuk mo sa relo mo, may ano ka, ko, Father, may station, may ano pa ko, may programa ako, 10:30. Ti ginpaunad ako ka-present kang akun, takun nga mga gusto matabo during the launching kay imbitado naton will be the provincial governor. I think si regional director man basi i-invite man naton sa launching kang Alagad. Kay na-present man dya kuno ni PD kana run mo. Nan, ti raku ang bisita naton, pero ang setting of the date, wara pa namun ma-finalize day Ma'am Borio, no, sa IPPSMU. Kay tungod nga may tatlo ka grupo ran dyan. First group sa livelihood, ako abi in charge. Tapos sa life coaching, sa ano bala. Tapos ang isa pa gid sa ano to, basta ikaw kamaan, basta sa livelihood ang ako concentration. So I hope so nga ma-touch, ma-keep in touch ko yung TESDA para karan dyan, no, nga mga kawsa natun nga indi lang kuon nga sa papel lang dya, kundi nga butangan naton ka aksyon. Kag it should be functional. Amo ra bala, sir, sa gusto ni Mayor, kang atun mga barangay tanods digya kanatun would be not only that they're gonna have to attain a physical or ano mga itsura nanda dyan nga uniform nanda and everything, but they are going to become functional and maka-connect sila. The connectivity process is very important for them to nga makaresponde sanda. Yes, ma'am. Kag isa man na sa mga gintutukan ni aton nga pinalangga nga municipal mayor, ma'am. Sir Dennis Superficiano. Nga dapat ang barangay magbulig sa aton. Pero sa amon sa kapulisan, ma'am, indi man namon makuparan ang trabaho. Tungod sa 60 ka barangay, pila lang kami nga personnel. Yes. So, kung nagabuligay, mahapos, bisan gamay lang kami nga sa mga personnel, kung ang barangay, ano, sa aton multipliers, ma'am, sa aton mga barangay officials, kung nagabulig sila sa amon, kag ara ang ila nga dedikado nga pagbulig, madali ang aton nga trabaho, ma'am. Yes, yes. Man-an gid dyan ni Sir Sensil, no, ang sa mga barangay. Kay si tatay na kadya nangiging punong barangay, high school ka pa lang guro kato, sir? Siguro. Punong barangay si Migo Alex natun. Punong barangay ka Barangay Bagumbayan. Digyan karan raku namon nga mga paryente sa Barangay Bagumbayan, no? Okay. So, amo ran nga ang mayad makakita man ko tuya pirmi nga naga-attend man ko tuya, kag gahambal man ko tuya pirmi kananda. But, you know, Bagumbayan is a drug-free nga barangay giya sa banwa kang Santa Barbara. And I hope nga ma-maintain nanda ran ang anda nga status. With the 60 barangays that we have, we have 39 which are affected with illegal drugs, affected pero drug cleared. Okay, when you are affected, you are drug cleared. And the 21 unaffected, which is a drug-free nga barangay. So, a free and cleared are two different things. Not affected, affected, but all were drug cleared, the 60 barangays. Amo ran nga ginapa-ano gid, establish gid kang PDEA, Philippine Drug Enforcement Agency, nga ma-maintain nanda nga anda nga status. How can they do that? So, of course, ara si barangay tanods, ara si barangay officials, ara activated ang ila BADAC. BADAC, the Barangay Anti-Drug Abuse Council. Now, may nagakatabo, may gina-buy-bust sa isa ka unaffected nga barangay. So, nagaproblema man ang mga punong barangay, "Ma'am, paano dya ang amun nga status abi? Kay may na-buy-bust dya kanamun." Pero the fact nga arrested. Pag arrested ang na-buy-bust kag arrested ang naga-pusher dira or gabaligya dira, oh, it's okay. Ginpamangkot ko run dan sa PDEA, the status of the barangay will not be affected because wala ma-proliferate, wala na si may ma-proliferate sang illegal drugs because arrested sila. So, dapat siling ko sa mga punong barangay, sa barangay council, sa BADAC officials in the barangay, dapat kung may ara, i-report gid ninyo para indi maapektuhan ang inyo nga status nga drug-free kamo, i-report nyo gid with confidentiality para ma-arrest kang atun mga kapulisan, sir. Yes, ma'am. Kay sa barangay, ma'am, magaumpisa ang aton nga pagbulig o kon bulig identify kon sin-o ang ara nga mga nagahimo sang illegal nga ina, ma'am, parte sa droga, ma'am. Kay sila man dya kabalo, ma'am, kung sin-o ang mga pumuluyo nila. Kay bal-an ko nga sa mga tumandok, wala nagahimo sang mga illegal nga mga, pero mostly ang mga nagakadto bala mga bag-o sa ila barangay. Transient. Yes, ma'am. So, dapat ina, ma'am, mamonitor sang barangay officials, tanod, or sin-o ang concern nga ano dira. Nga kung once nga bag-o siya dira, kag indi man siya residente sang ina nga barangay, dapat may record sila, ma'am. Yes. I-monitor nila. Di ba sa ina sa nagadala sa mga illegal sa ilang barangay, yes, maapektuhan sang dako ang ilang barangay. Yes. Kay masudlan sang mga illegal nga mga hilikuton, no? Yes, that's why nga kinahanglan activated gid ang aton nga mga barangay tanods, no? Hambal ko, ano, wara nyo gid gima-monitor dia kay san-o to may na-buy-bust bala sa anda ka sa isa ka barangay. Kay sin-o dia nga kagawad ang na-in-charge? Amo kada barangay may mga purok-purok. So, sa pito nanda ka kagawad, may dyan nga naga-in-charge, kag under sila tanan na sila sa kagawad on peace and order. Nan. Kay sa BADAC report, nagapirma, prepared by the secretary, pero gapirma dira si kagawad on peace and order, kag si punong barangay. So, amo man ran digya sa MADAC natun, no? Kinahanglanan ko, gina-consolidate ko ra na tanan-tanan. Hambal ko kananda, you don't need to nga mag-speak kamo in English sa BADAC report nyo, basta nga maintindihan lang, it's okay. Kag kon indi kamo gusto nga ma-include run dyan sa inyo report nga gina-report ko sa PDEA, agto kamo sa opisina kang atun nga Chief of Police, kag didto kamo mag-report, kay ang inyo nga report is taken with confidentiality. Yes, ma'am. Tama, tama, kadako gid ang mga bulig, ma'am, kung ang isa ka impormasyon makalambot sa amon. Kay kami na lang bahala mag-validate. Pero at least, ara bala, ma'am, ang pagbulig nga bisan sa isa ka gamay lang nga impormasyon, may ara kami nga may makapalambot sa amon nga talatapan, ma'am. Oo man. Hambal ko, sinatak-an ra man di iban nga mga sekretarya ka obra kang BADAC report kada bulan. Amo gani, hambal ko kananda, septa nyo ang tatlo nyo ka bulan, pero obrahan nyo gid kada bulan. Kag kon may importante gid run dyan nga inog-report, agto kamo digya sa station. Kon wara, septa ang January, February, March, kag isa kada quarterly, ma-meeting kita. So, sa isa ka tuig, kap-at kami mag-meeting, ang quarterly nga meeting. Kay tama man kahapo kon monthly, no? Pero kon kinahanglanan gid nga maagto kamo digya kag mag-report, go ahead. Na, ti amo ran. Kis-a, hambal ko, katatlo lang ta mag-meet, karaku gid kang inyo nga dyan napapirmahan kanakun nga certificate of appearance. Kuna, adto kami gi mamo, ay ikaw, kada. Okay, dara dya, pirmahan natun. Well, anyway, ang atun nga drug clearing, barangay drug clearing program is sige-sige ran. It is a continuous process, as well as to let the barangay official know that kada 6 ka bulan, there is always a validation with regards to your status. Amo ra nga indi kamo magkataka, kay ang PDEA, there is forever in PDEA, as well as in the watch list. Karon, may move si PDEA nga, sige lang, ipaman-an ko kamo kon san-o daya nga maka-conduct kita kang random nga drug testing para later on kuno basi pwede pa man nga mabuul ang ngaran kadyang mga color-coded watch list nga mga ngaran, no? Nga confidential man. Kay iban raku ra nagaayo kanakun nga, "Ma'am, waay ra gid tamon naga-indulge, wara ra gid kami naga-intra, pwede nga mabuul ang ngaran namun dyan sa color-coded?" Hambal ko, may forever bala ra giya hambal ni PDEA. Pero last meeting, Kita anay kami ni Provincial Director Nicolas Gomez, hambal na kanakun, maybe may move kuno si PDEA nga makapa-drug test kag kung kapira kapa-drug test kag negative, basi may tendency nga mabuul man ang ngaran nanda sa color-coded watch list. Yes, ma'am. Kag sa subong, ma'am, gusto ko lang gali, ma'am, ipalab-ot sa aton nga mga pumuluyo diri sa Santa Barbara, ma'am, nga ang Santa Barbara Police Station o personnel magalunsad na, ma'am, sang pagpangdakop sa aton nga mga motorista nga may kulang sa papeles sa ilang mga motor, sa mga salakyan. Magaumpisa na kami panakop, ma'am. Kay may mando na sa aton nga area director, at the same time ni Honorable Mayor, nga maglunsad na sa pagpanakop, ma'am. Wow, ti mayad gid ran. Abi mo, sir, katong ano nga adlaw to. Sa pagkaraku kang motor, aragis na tuya hapon, after 5 o'clock, di off nanda. Tuya sanda nagsurulud sa Villa Francisca. Abi da guro, may aragyan patinda, bala haw, may LTO tuya sa may PNB, ayun kuno gabantay sa may GD, ayun dyan. Puro karaku gid sanda. Takun wara aragyan digya. Kay halos kalabanan, ma'am, nga nagadala sang mga motor, mga wala sang lisensya. Wala. So, especially sa mga estudyante naton, ma'am. Sa mga high school student naton. Nga wala na sang lisensya, wala pa naga-helmet. Oo. Wala man, basta estudyante, gusto nila makita ang itsura nila, kay tungod nga manami ang ilang motor. Di kung mag-helmet sila, hindi makita nga tana gali tag-iya ka motor nga ran. Wow. Pero sa subong di, siguro, kung sa una, buenas pa kamo, basi subong basi maubos na inyo buenas, kay ti, wara na kami sa dalan nga magalunsad sa pagpanakop. Yes, luwas sa aton kapulisan, ara man si MPOS, yes, ma'am, ara man si traffic. Yes, ma'am. Wow. Waay gid kamo it lusot. So, dapat ma-register ang motor ninyo, kag magkaroon kayo ng lisensya gid to drive, license to drive, no, lisensya. Ang kabataan nga dya, mga minors pa dya sanda kalabanan. Baw, indi pa malab-ot gawa ka kahig nanda ang pedal. Nagasarika run sanda sa motor. Baw maan. Karaku gid. Yes, ma'am. Kag halos kadamo kita sang insidente with regard sa vehicular, ma'am. Yes. Pwede mo masugiran ang atun tagpalamati, sir, kon ano man ang nagkaratabo sa bilog nga semana, abi? Kadya, ano ang mga insidente digya kanatun? Yes, ma'am. Last Saturday, may isa kita ka drug buy-bust wherein sa area sang Barangay Duyan-Duyan. Then, the rest, almost mga vehicular accident na, ma'am, mga VA na. Naka-record kita siguro mga more or less mga apat ka VA within a week. Waay man it kuon nga mortality? Wala man, ma'am. Maayo lang, maswerte man kita, kay pasalamat man kita nga wala man sang ano gid nga halit sa aton nga mga motorista, kundi sa ila lang mga ano, ma'am, mga salakyan. May ara nga mga gasgas nga may, pero mas maayo kon sa aton mga motorista nga maghalong pirmi. Nga indi ta man maimbitar nga ang disgrasya ara lang sa ato, ano ta, pero kung nagahalong ka, mas maiwasan naton. So, isa ka buy-bust, apat ka VA, wara run, sir? The rest, ma'am, mga ano na, ma'am, mga petty crimes. Petty crimes na, ma'am. Oo. So, so far, malinong kag matawhay. Yes, ma'am. Ang isa ka semana naton nga nagligad, no? Okay. So, manami gid, ah. Manami gid kay amo ra, no, wara kita giya it kuon nga daw tama gid nga fatal nga mga nagkaratabo, no? Ti ang daw drag race, wara ra man gani ko kabati mo. Yes, ma'am. Kay subong ang aton nga, amo na, ma'am, nga ang aton isa ka deployment sa aton nga PNP, ara, ma'am, sa Barangay Tagsing, sa ano, ma'am, Barangay Cafe. May crossing cafe, ma'am. Covering the area sang Lanag, Guno, Dalid. So, ang aton nga mga naga-raise da sa mga area sang Guno. Na, ano na, ma'am. Huod, kay waay natun to ma-include gali pag-meeting natun, sir. Waay ka pa kato, sir, mo? Nga, ano, nga ang Guno bala, sir, area ka Guno, sang Cate, Lanag, kag Cafe, nga may nagaano man gali dyan, si Vice Mayor kato ang nakamutik nga may naga-practice man gali digyan. Amo na gani, ma'am, nga gaapila kami, ma'am, sa area sa barangay official o Barangay Guno o sa diin, kung diin sakop ang ina nga circumferential road na yan, ma'am. Nga kung pwede nga, pag once nga may nagtima-tima, o may nagtipon-tipon na, magpabalo sa amon nga police station, magtawag lang or mag-text. Yes. Kay kadtuan namo kay bal-an mo, ma'am, daw mga, ano man na, ma'am, daw mga kuring lang kag balabaw, ma'am. Hide and seek. Yes, ma'am, kung wala ang kuring, ang mga pagwa sa mga balabaw. And when the, ano gani, is away, the mouse will play. Yes, ma'am. Ti, amo man nga ang likod man lang namon ang ginabantayan nila, ma'am. Pero so, unlike nga ang aton nga barangay officials, kay dira gid mismo sa ila nga area ang ina nga dalan. Mahimo nila nga makita, ma'am, o malantaw. So, this calls for our tanods, barangay tanods. And this is to remind our barangay tanods, barangay officials nga the contest is on. Maturo-tawhay ra man dya nga wara run ti uran-uran, malibot kita, sir, to determine the functionality of this barangay tanods, which you have done last year. And of course, sige ra man dya, tana, sa kay Mayor tana dya, sa atun tana dya nga local nga contest sa 60 ka barangay. So, may, ano, 50,000 tala guro ang first prize tulad, 40 and then 30 for first, second, and third, and 10,000 for the consolation. We will be selecting 10 barangays, barangay tanods this year. Okay? So, so far, ano, what would be your closing statement, sir, sa aton nga mga kasimanwa? Kami, ma'am, sa Santa Barbara Police Station, sa pagpamuno sa amon nga mabuot kag mapisan nga hepe, Police Captain Rafi Señeres, sa kay Police Lieutenant Christopher Juarez, ang iya deputy, kag kami nga mga personnel sa akon kaupdanan. Nagapangabay kag nagaapelar sa amon, sa aton nga mga pumuluyo sa Santa Barbara nga magbuligay kita. Kag kabay nga buligan nyo man kami sa aton nga kausa nga mangin malinong ug matawhay ang aton nga banwa, banwa nga Santa Barbara. Yes. So, happy ka man, sir, no, nga diri ka gid sa aton banwa, no, taga Bagumbayan dya si sir mo. Yes. So, happy gid si Sir Señeres, taga Cafe. Yes, ma'am. Ako, taga Cafe. 22 years, ma'am, nga nasa serbisyo ako. Ah, 22 years ka ra, sir? Manog 23 na sa December, ma'am. Ah, okay. Bali, ika-22 years kag naka-render ako. Basic ka giya? Yes, ma'am. Nakadangat ka man, sir, sa mga Antique nga dya? Wara? Wala, ma'am. Sa, ano lang, ma'am, na Negros. Ah, okay. Okay. Negros kag city proper, then diri sa, ano, ma'am, kay Sir Solis nga, ano, ma'am, sa SWAT. Okay. Ti nami gid, sir, kay maglibot-libot kita, maano kita sa mga atun nga mga barangay tanods. Yes, ma'am. Sige, ma'am. Imaw ra man kita. Okay, so, amo to ang amon mabalita kaninyo, mga kasimanwa namon giya sa banwa kang Santa Barbara, kon ano ang nagakatabo kanatun giya sa atun nga banwa. And of course, ano ang ginahimo kang atun mga kapulisan nga mapanatili ang peace and order giya sa atun nga banwa. Amo man ang impost kag ang sa traffic natun. Of course, under the leadership kang atun pinalangga nga Mayor, Mayor Doc Dennis Superficial. Thank you so much and a happy weekend to each and everyone. Bye-bye. Every time I turn my